بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kadsukur kanu Allah, ari di pan kapinagus nin i manga umur tanu kanu nia ba ulan-ulan u Ramadan. Kagina ka nakagus tanu na ya den mapia a taw na kuan nin su hadis i Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Rawahu Tirmidhi wa Ibnu Majah. Sa ya nadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: فينادي المنادي: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة. Amaingka makauma ren su Ramadan, na endaw ren i kaselepas nan na manawag den su manga malaika. Sa ya ibanawag u manga malaikat: Pakadakel lu su kanggalebek u kanu galebekan a manga mapia, endu itagak u su galebekan a mawag. Kagina da den kanu magabi ya tabia na aden pablibri na Allah sa di paludepen sa naraka taman sa sia pan su Ramadan, kagina entu ba i ilay nu subla i kasela na ulan-ulan a Ramadan, nia ba i pinaka-espesyal a ulan-ulan lu sa hadapan sa Allah. Sa ngin namba galebekan a nadtalu nu manga malaikat a pakadakelen? Kaped den samba na su kabatia kanu Qur'an. Kagina amaingka ilen tanu su Ramadan, na Ramadan na shahrul Qur'an, ulan-ulan nu Qur'an. Linabit u Allah sa Suratul Baqarah, ika-185 ka ayat: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Ulan-ulan nu Ramadan, initulun tig u Allah su Qur'an. Ya nin maana, uman mauma i ulan-ulan u Ramadan na anniversary na Qur'an. Amaingka ilen tanu sia kanu manga kamal tanu, na endaw i masla i gagastu nengka kanu tamuk nengka, kanu anniversary na dalepa nengka enggu su anniversary na Qur'an? Aden manga kamal, ya nilan gastuan sa masla na anniversary na dalepa. Taman sa ya nilan pakaragian na langun den na ikalipunget a Allah. Ka aden manga kamal a ya nilan umbalen na pakaragian na manga sengal. Kagina nia ba i kapedsengal na malegen tanu gaid pedsapalan. Nakauma ren saguna i Ramadan, aden pon manga taw, mumbal pon sa embuntalen nin, mumbal pon sa embalangan a sengal. Ya den ustu kanu taw na u di nengka ren kagaga papedsabut su madakel a taw, apia di nengka bu kataring su utak u madakel a taw. Ya den pinakamapia kagina nakauma i Ramadan na kapamakot matia sa Qur'an. Kinatulu na Allah kanu Qur'an na da kahanda, ya tabia na ikaisa na hudan linnas. Ipedtutulu kanu manga taw. Kagina u da bu man makatulun su Qur'an na taring su manga taw. Pidsan bu saguna nakatulun su Qur'an, sabap sa di bangagian na ya bun den katatapan gataring tanu, sabap sa di tanu pedsabuten su Qur'an u Allahu Ta'ala. Upama ka ilen ta, Na ngin i kahanda ka sinugu tanu na Allah sa kapuasa? Ikaisa a kahanda nu Allah sa kinabaliugat nin kanu puasa na linabit nin sa Suratul Baqarah, ika-183 ka ayat. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Pibaliugatan nengka sa kapuasa. Mana bun su nangauna, la'allakum tattaqun. Ka da kablisin na mbuatan ka na gilek. Ngintu ka nasisita tanu i mbuatan tanu na gilek sa Allah? Kagina da man pakasolve kanu langun a lidu na ginawa sa dunya, ya masla na kapangadap sa Allah, ya tabia gilek nengka kanu Allah. Ngin i pidtalu na Allah makapantag kanu gilek? Ya pidtalu nu Allah sa Suratut Talaq, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Entain, tig u Allah, i magilek sa lekanu, lepasen ku sa langun a mapasang a manggula sa dunya. Dikena dunya bu, taman sa gay a mauli, taman sa namba a gilek, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Rizekian ku pan, tig u Allah, sekanu sa di nu magaga kemuinta i kadakel antu ba a ibrizeki ku salkanu. Endaw ba entu ba sabap? Sabap bu ba entu ba kanu gilek tanu kanu Allah. Upama ka ilen tanu na marakel i manga taw makagenu, kayaw na senangan nia a gata tanu na bagunut i kayaw na gatamanan. Bagunut i kamiskin, pagali ku a manga Bangsamoro. Di tanu ya senditan su Allah kanu kapasang u gatamanan tanu. Ugaid na ya tanu senditan na ginawa tanu. Kagina malubay sa lekitanu su taqwa. Malubay sa lekitanu su gilek kanu Allah. Sa ngin i amal nin? Nia ba i amal nin na kauma den i Ramadan. Amaingka ya mbitialan i kadsambayang, ya kadarakelan, ya nian bu kinatarawi, ikaisa, ikadua, ikatelu, taman sa ikalima, sakali pan mabala i kadtarawi, amaingka satiman bu i nasama kanu Ramadan, na tarawi menem paluman, panun pan ba i karizeki na Allah salkitanu, apia nakauma den su gay a baraka, na ya pun marakel salkitanu i pedtagak ian pamun su simba nian kanu Allah. Kauma babantangan tu sa mana sa bitiala na ya bun marakel sa nalimud a nia kena belima wakatu ka belimud sa wakatu. Aden bun sia ba, di ku katawan, na kadtarawi bun. Kagina di ta gapalaw, ya pan pedsambayang i manga taw, aden antu apia su kamal kanu entu ba a bariu na gunutan pan a di pedsambayang. Nasisita tanu i taqwa. Taman kanu kamal. Nasisita na aden gilek u kamal kanu Allah. Ya nu kalangi lun si Yusuf alaihi salam, datu si Yusuf. Nakandatu sa Masr. Taman sa si Yusuf na da gatun a miskinan kanu manga taw a pegkamalan nin. Ugaid na langun a masiken sa Masr na penggutem sa namba a timpu. Ilay nu i kapia na kinakamal nin. Da gatun a miskinan, kagina mapia i kinakamal i Yusuf. Kawagib u marakel a taw i bagenggay nin. Taman sa inidsan nu isa kanu cabinet member, sa tig nin, Datu Yusuf, ngin i katatap salka i kapuasa? Inunta, prakanin bun a di ka den pebpuasa ka amaingka kakawasan bun a san sa paraliman ka kagina seka i datu. Na ngin i kapuasa ka? Na nia den i karakel a pegken. Di mebri pegken. Na ngintu ka nasisita nengka pan i puasa ka? Ya nadtalu ni Yusuf alaihi salam, na ya ku bu man, tig nin, kapebpuasa, ikaisa na simba ku sa Allah, ikadua, kagilekan aku, tig i Yusuf, sa amaingka tatapen ku i kapakausug ku, aden antu a kalipatanan ku su manga taw a miskinan, sa ngin i taman a kapasang a gatalan nian, amaingka da salkanian su makan nian. Ya nin maana, nasisita labi-labi den u kamal i pagedam nengka, gagedam nengka su gutem kanu kinapuasa. Aden antu a di nengka madtalimbut su tu pegkamalan nengka, kagina gagedam nengka su gagedam nian amaingka da salkanian su makan nian. Ugaid a ya kararakean tabia u, aden antu a di bun pebpuasa. Sabap sa malubay den su gilek u taw kanu Allah. Especially kanu kamal. Amaingka galubay den ba antu su gilek nin sa Allah, nan pan ba ka aden antu na apia su kawagib u madakel a pegkamalan nin na tegkaw antu pan ba kamal. Maya ba sa ganggula tanu nia saguna. Tabia makasapulu tabia. Ganggula tanu nia saguna, na nia su kamiskin. Ngin i sabap nin? Kagina da salkitanu su gilek kanu Allah. Ikadua, pedtegkaw na isa su kawagib u kaped nin. Aden antu a madtalu nengka i nia ba kalipungetan ka. Ka enduken sekami nengka i ipapedsugat. Di ka den ibagidsa ka amaingka seka bun i penggula lun na seka bun i pedtalun ku a. Da ka den bangingidsa. Ya importante na gadtalu su bantang. Sabap sa nia ba Ramadan a nia a nakauma. Na nia ba i ulan-ulan a nia a dikena Ramadan bu i ngala nin, ka binedtuan pan sa Syahrul Quran. Ulan-ulan na Quran. Na ngin i mapia kanu taw, amaingka nakauma su Ramadan na padtatap ka su kabatia nengka kanu Quran. Ku ya ta mambitiala kani Imam Shafi'i, makauma i Ramadan, da pembatian a kitab ya tabia Quran, na kagaus i tudtulan kani Shafi'i nanggu si Imam Malik, sa dua kataw ba nia manga ulama, kagagabian, pakaduan nian gatamat su Quran u Allahu Ta'ala. Sia salkitanu a matag saguna da bun makatamat. Kagina di ta gapalaw. Ka di mambu pakatamat ka di bun mataw matia sa Quran. Ka upama ka mbabantangan tanu na ya entu ba nia na limud a peglentanan sa Muslim. Ugaid na enggi ka sa Quran, ka di makagaga matia. Ugaid a enggi ka sa bulantoy, katawan nin pedtutel i ngin i pembuatan, ngin i dait a bagantukan. Ha? Kagina di ta gapalaw, ya pan di bangantuk i penan sibilian bu, 100, 200 i pedtabanan lun, amaingka ilen su kamal, milyun i pedtabanan lun, enduken uman makauma su era nu dalpa nin, na lu pebpawang sa Davao, panabia ka pan i pegkukaw sa palay, dikena besen pegkukaw sa palay, ugaid a pegkasino, ka ipendalemet nin su era nu dalpa nin. Kalidu sa ginawa. Na nia den ba sa mana. Pakalidu sa ginawa i timpu tanu nia saguna. Ugaid a nia importante a gadtalu su bantang. Ka upama ka ilen tanu na da makasolve sa langun a ganggula tanu nia, tabia takep-takepen tanu su gilek tanu kanu Allah. Ka nakagaus saguna, apia sekitanu na liu pan sa kamiskin tanu, gayunsanan pan, da gilek sa Allah, miskinan tanu pan, lunsanan tanu pan sa aden matun salkitanu a makatika den a papataya. Subhanallah. Paganay, gasakitan su pamusungan tanu ka ya pembunuan a MNLF, MILF, pedtimbaka. Mayu gasakitan ta ka maya Moro versus Moro. Guna su bagiseg, Ya menem pembunuan na MILF sa MILF. Guna menem su bagiseg na isegan pon. Kapaganay MILF sa MILF a embiraya sa unit. Saguna aren matun ka MILF versus MILF sa ka-unit bu. Na upama ka ilen ta i Dimbaka i Moro versus Moro. Ya temu a ya ta nakadimbaka i sundalu. Enduken, amengka sundalu i nakadimbaka ta ka masugat aku nengka ka matay aku na sahid aku. Ikadua na amengka nakaatras aku, i-clearing a manga sundalu i walay na civilian na natagak ka paulin su manga civilian. Amengka Moro i pakadimbaka, subhanallah, ku nakaatras su Moro, nauman ku i walay, binidyoan ku i langun a walay na pagali na nagkontra aku, taman sa apia salidut, pegkuan, wara den bu manuk a bendem a abegam tu ba i pedang a giyan pamun. Kena den peditimbaka ka peditimbakua. Ha? Endu ba entu ba sabap. Sabap sa malebay su gilek tanu kanu Allah. Na isegan den menem saguna. Ka dikena menem isa bu sa unit. Na kinugu bun den guna. Sa gay bu kamauma su Ramadan na ya mitimbaka na debed a pused. Ika ba? Ya nin maana, mamikal-mikal den su manga taw a pendakwah. Enduken, sia tanu baggageram i di pakeseg su dakwah tanu, ka umana bu kapakeseg man su dakwah tanu, di man manggula i gesegan su pidtalu a mulka sia kanu dalpa tanu, sabap bu kanu galebekan a di tanu kapamagayun. Na ya sia makalidu sa ginawa, aren antu na manggula tanu i sabapan a di katalima na Allah kanu puasa tanu. Kaped den sia ba a di katalima na Allah kanu puasa tanu na amengka di tanu mamagayun. Kagina su manga taw a di mamagayun, binedtuan na Allah sa gangamulkan a manga taw. Ngin i pidtalu na Allah, Suratul Ra'd, ika-25 ka ayat. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Su manga taw a nia antu man i pasad nilan kanu Allah. Manga taw ba nia di temuman sa pasad nilan sa Allah, ya nilan pan pedtumanen i pasad nilan bu sa manusia, apia pasad nilan sa Allah di nilan pedtumanen. Ngin i pasad ta sa Allah? Bagu ta pinasia sa dunia, alastu bi rabbikum? Qalu bala. Guna makasia sa dunia na di edsambayang. Ugaid amengka magagaw i election, pekineg ka amengka mangampanya, ka langun a pasad a pasad. U saki makataban. Ngin? Kagina apia su agama, ibagamung nilan den sa ipegkamping, kagina di den baguteng sa kanu manga taw su kapendalebut nilan. Na samaya na, pangenin ta sa Allah, di manggula. Maug a kritikayan tanu. Ka upama ka ilen tanu magus a umul tanu i temundug a nia 2025, na ya tanu puasa na first week a March. Na ya sia makalidu sa ginawa, aren saguna manga kamal a di penggastu sa kuta inunta Ramadan. Sakali silan sa mana gemastu sa kuta mauma i 2025, kagina March, April, May, election. Aren antu a nia ba sa masgit a dutundug sambi kapabuka. Ha? Di pamenem yu gari mayabi tingani. Subhanallah. Ha. Saguna ba nia di pan sia mapabuka kagina maya mauget a pon. Ugaid mauma i 2025, gemastu silan sa tamuk. Kagina pegkuran nilan su agama, bageran nilan su agama, sa kanu kapeduntut nilan kanu kamal nilan, inunta na kena kamal u agama tanu agama Islam. Enu a? Mauma sa maya enu paman. Ka aren sia ba masgit a mamaguntul i mapabuka lun. Sa di galipatanan, mauma i election a. Aren mauma sia ba manga taw basan nilan i butante nilan. Nakakua bu sa pila bu na, si mu a teka tig nin, nan ba tig nin tendun ta. Ka aren 500 nin. Tig ka nia menem di ka 1,000 i laki. Allahu Akbar. Inunta namba a pegkamalen a pedtendun nengka na di bun kapakayan. Enduken, taneg kun demun su pegkamalen, di ka magid kategkaw nin a kamal. Ridu sa ginawa. Ikaisa, manga taw ratu, namulikan, manga taw rani antu man i pasad ian sa Allah. Ikadua, manga taw tinebped ian den su inisugu nu Allah a papamagayunen. Ino ba? Ikatelu, pendaruaka sian sa liwawaw na lupa. Antu ba a manga taw nanget den sa lekanian su mulka na Allah, enggu mawag den i kambatalan ian sa dunya sampay sa akhirat. Walahum su'ud dar. Na upama ka ilen tanu sa maya man i datu nia kapamagayun na marayum-rayum den. Ka ya taman a karayum i saguna i datu kapamagayun na marakel i natebped i kapapagalia, marakel i naupet i kadsusul sabap bu sa kolor. Apia kolor ba nia na kabinasa sa kadsusul tu. U di bun ka laki nia. Na nia mitem. Jadi karu sa ISIS. Ika ba? Sabap bu sa kolor na naupet i kadsusul tu. Subhanallah. Ngin den i nia a kapegkataring. Sabap bu sa kolor, pedtebpeden nengka i kapapagalia, belupeten nengka su kadsusul, di nengka bu katawan, kadsusul na su Allah i nanganed lun, sabap bu sa kolor na ngintu ka tinebped nengka den su kapagalia. Mimamantaw kun ba? Mimamantaw a. Di tanu bagubag pendirimbuyan sa kolor. Mauma i timpu anan na mamagidsan tanu sa kolor. Ka ya tanu kolor na maputi. Amengka putusen tanu ren kanu bangkay tanu ka isigil tanu ren kanu ngali na kubur tanu. Apia nia ba i manga kemel a di ba magayun. Na ya ren usus lekitanu na mamagayun tanu. Kagina marakel i manga taw nia bu ba i mauli a kapuasa nin di pakagaus sa temundug a Ramadan. Panun den i mabalas nengka, ya nengka talima na kapuasa ka, ugaid na da talima na Allah, enduken, sabap bu ba entu ba sa kanu di nengka kapagayun sa kanu idsa ka muslimin nengka. Kagina ka maitu manga pagali ku a manga Muslim, na mauma endu ren intu, sia tanu bu tamanen. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penganat keren ba nia. Penganat keren. Shukran, jazakallahu khair. Nakineg tanu ren sa.